Ngon laén-laén meunyoe geutanyoe taistihza huköm makruh nyan, taanggab remeh, murtad Teungku, nauzubillah min zalik. Taanggab remeh huköm makruh. Huköm makruh ngon huköm hareuem saban kareuna ata Allah. Kareuna barang makruh nyoe, meunyoe tapeubuet sigoe makruh, dua goe makruh, lhèe goe hareuem. Bèk pike makruh sabe-sabe. Trok keu maté makruh. Hana Teungku. Geupeugah lam kitab Usul Fiqah, bak Teungku jeuet geutanyoe. Mulazamatul karahati haramun. Menetapkan barang hareuem nyoe, barang makruh nyoe hareuem. Ka mangat inan. Mangat meunan, peubuet meunan, yue sabe-sabe keudeh. Keupeue neubuet meunan? Hai ka mangat meunan. Hana beuseudar mangat. Barang makruh teutap hareuem meunyoe teutap sabe-sabe. Hana istilah hana hareuem. Phon hareuem sagai, phon sagai makruh. Nyan cit. Nyan nyang ka hareuem. Sigoe dua goe. Nyan jeuet. Geutanyoe kalon inong gob. Makruh kalon inong gob. Sigoe. Sigoe teuk makruh. Lhèe goe hareuem. Peupuasa kalon inong gob nyan. Peue peurumoh nyan? Peue mawa nyan? Peue mabit nyan? Hana kalon mulazamah hana jeuet hareuem. Ya, baca haji. Mulazamah menetapkan makruh nyan huköm jih hareuem. Jadi jeuet bèk Teungku pike asai ka makruh, sabe-sabe makruh hana. Ngon laén-laén meunyoe geutanyoe taistihza huköm makruh nyan, taanggab remeh, murtad Teungku, nauzubillah min zalik. Taanggab remeh huköm makruh. Huköm makruh ngon huköm hareuem saban kareuna ata Allah. Huköm sunat ngon huköm wajéb saban kareuna ata Allah Taala. Bèk teuh seumayang peureulèe, seumayang laju. Seumayang rawatib, reugohlom peureulèe, geudeh peureulèe, hana teubu pakon, taanggab remeh. Murtad Teungku nyan. Bèk pike-pike. Lheueh seumayang peureulèe, taanggab remeh sunat. Ka murtad, pahala seumayang peureulèe hana lé. Bahkan seumayang peureulèe hana lé. Geutanyoe ka lé lam Islam. Nauzubillah min zalik. Jadi, oleh karenanya, maka Teungku nyang sinan peureulèe tajaga, geupeugah di Tuhan meunoe daripada apui neuraka nyang keu nyan jaga jih. Nyang apui neuraka inoe, pane apui neuraka inoe? Pat apui neuraka? Lam masjid hana apui neuraka. Lam meunasah hana apui neuraka. Di luwa hana apui neuraka. Bak keudè apui neuraka, kiban cara ka jaga apui neuraka. Nyang keu lagèe nyan. Tajaga apui neuraka. Bèk na buet tanyoe nyang makruh menetapkan. Bèk na buet nyang sunat menetapkan tinggai. Hanjeuet tinggai. Bèk na mengejek, menghina sunat. Alah meusunat. Nyan ka palong. Jadi kheun alah meusunat, nyan ka menghina. Nyan nauzubillah min zalik murtad teuma. Meunan cit makruh, alah meumakruh. Nyan menghina makruh nyan. Nyan bisa saja murtad teungku. Hanjeuet.